Orang ilmunya ada, salah narok diomelin, apalagi yang gak ada ilmunya. Kori, tadi bacakan. Boleh ibu baca begitu. Kenapa bang? Karena ada ilmunya. Ilmu apa? Ilmu kiroat, dilatih tilawahnya, pakai lagunya, bahasanya enak, lagunya nahawan, bayati, sika, soba, jiharka. Boleh itu kori baca begitu karena ada ilmunya. Tapi ketika jadi imam sholat di masjid kagak boleh bacanya kayak tadi. Ya kan, ya kan, ya kan? Lah iya, biar kori internasional banget tetep bacanya kudu murotal. Jangan mentang-mentang kori internasional sholat jadi imam. Allah, Allah, takbir, Allahu Akbar, baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Allah, makmum teriak kelamaan mam lu. Suwek batu makmum imam.